A type of people who have a long chin. Seseorang yang mempunyai dagu panjang. Cameuh. Position between stand and sit. Posisi antara duduk dan berdiri. Cingogo. Cingogo. Something that can radiate a sparkling light. Sesuatu yang memancarkan sinar yang gemerlap. Buricak burino. My chin crashing into something. Dagu saya menabrak sesuatu. Dicatrok. Mix vegetable with peanut sauce. Sayuran dengan bumbu kacang. Lotek. I want to sleep. Aku ingin tidur. Tunduh. Run very fast. Berlari dengan cepat. Berbet. Are you crazy? Apa kamu gila? Boa edan. A divorced woman who have one child. Seorang wanita yang bercerai mempunyai satu anak. Randa. Ini parah nih.